Ito ang pecapuran pelenge. Baman, kung perlu pecapuran na. Konjapa. Ay, ini kepanasan na lomba takbiran. Sisipikir malah di sekolah di pasuni. Yo, ada yang ready papel ke Safiki. Apalagi Arul putus asa toli. Taje play, yapi mau biarul. Mana kenampi kong ka? Atau berjam aku dimulai. Ya, kata rapi kan ka. Mana ka? Papa dia mah aku bicara nih. Lagi tuh. Iyo harus gimana Juana? Gimana pale alamu? How dalam hai? Iko kepala cara latihan ke kol dia galak. Kemana lagi? Popo pun nai malah aja sih. Pala dilatihan ngayon soy. Iya, suti bani. Iya, tadi tutuki dan ang kilatihan. Jama tu daw juari ye. Wulo to kumar juara na silo to kumasu. Oh, pusa percaya dadan nu. Oh, dia memang ulus turun na. Kaya ajam si jarwe. Oh, tiga aja ali juara sabra pimbe na jaji. Kenapa kita latihan ni pele? Baji pi pada api ala. Desubani pele ton gaica. Wow. Agak ngaras na dyan panitiro di lalang. Hoy, amal ka tulog kumain. Ay, pumari ng rumba. Rumba, gumatulog dyan tabagi. Teka, manggaloya di. Itu nya di awal juara. Ya kalau bawil mata maki. Kuya sambaran mo namu guli wala to. Di kemana sih sana naye? Kani mal formulir rule. Kani tama na lombasan rule. Iya, harus pertama lombasan rule. Iyo, pertama ka kasi. Sandaro na naye he. Wah, laku mai. Woi, mana kau? Woi, mana kau? Lari kau! Adik lagi deh kau. Awal lagi tuh Nana. Habis apa lomba-lomba? Ya lewat temari, lomba azan, ceramah, sifat takbiran. Entah takbiran, ada takbiran di boye. Pas ada lali si Adi, kalau doang emak aku kasih mabok kah? Ya, Madeni harus kasih. Higa jor jadi kau, atau hadianan dalangan ya Jarul. Hah, mana kah? Makasih Jarul kan, jaduina. Ya tolong singalira bo. Bubar
nih pelepa de to di kakak ica lisu nih. Kaicang, kamu sih baru. Mana orangnya mana? Murid baru 2 orang, push up 10. Yang ketawa, push up 10. Ambil posisi push up. Jadi di mana alatnya kalian? Ya, jadi hari ini kita tidak latihan karena kalian tidak punya alat. Push up 25 semuanya. Boleh lupa push up ki batak pemede. Ya, harus ki ganti pelatih. Jadi lo ganti pelatih. Iya Pak Magelon ya Ro. Aku magelon na push up itu ki. Yo, nang mati dasar atang push up ki. Kalau ikut sama bahan pelatih, ini kaicana. Tiga baca, baik pelatih. Benar, kalau kamu cek kan ada rule, tapi ya deh, kau salah kok. No, payo sa balat de. Beko cara nih, lagi ganti macedeki ba. Iyo pas di robe si permasi. Mana mau kau dia mencari kaca? Apa putsat sih gitu? Main na, lo ke si korogenre. Ini kamu.